Ты хайстатан технику монастудион Нарнбергедете от улетигер турунна. Олкурдук бусар сэрда бэлёх даркалақтан эрю сарыдыгар айнната. Дағатан әтті қабилеген сыя бая қахайстывалар ходуғаға кирен әлілер. Темене Екатерина Мосова салгыр. Мотор тыттан сағалан трактор оқсор мүнер техника барда устар алға телінне. Бүжі күзгейдағы ты қайыстыватын студентара өрі сарытығыр отту кейлері оқкүрдік оңыстолдар. Бұйыл бұланнара әбілдібіт 600 тоннаны бағыра қайыстываға кебеген берехтеяқтер. Онуға бұйыл саңа сенаштыр техниканы ұлбыттара білдер түхі болықтағы. Студентар бригадалары балаған егердері көх бұяңы арыға самсуаға. Тұрыға осы сезонға 5 боламады. Руководителя, все руководителя, вот августками себе солбахта. Ты вот белорусский трахтабах, вот это бирсентай, киперес подборщик. Тинеркеле от турга мастерга сүрүн күйс. Ол бүгіннен бұйыл сүрбек кетігіншіктан тақса техника хотулақтық от турга туаныллыға. Онтон республикаға сезоннағы сорук бұйыл арғи әбілден 292 тігінші туаннаға тәңдесті. Ол тоғыты білдер. Аспыт кістық әредексе болбатаға. Онан бұланы көғары оту құрылаты соруға тұрар. Сапас оту білімне хэнгэ. Мобильный тереттерии онытым бұл. Görüşe la rahsetler ki zevun olur da hangi eti görüşe ettiğin kumlu hangi tüy kaçı gördü bit on tutun ot yünü takaydı ot kamı takaydı varan yerin körümüt olmaktan ya aperitif neydi bu harun ılınık bitti. Күн бүгін бейділен май отчет қодуаға маңнайғы қотуыр суолын түйерді. Сөп дағыны өріс кітілігар үрақ сүнгінен күй оғыт қойуытық өрасты. Олар әрі үрдік сир номну қалтайдан әрір. Оның тұту бұл жаған әрді тұрымы тұрдық. Екатерина Амосова, Прокопий Хабаров, Сақтырлинеті, Чекускай.